Ego weekend yari imeze neza cyane na cyane yuko intamba mu rugamba zatsinze umugwi wa Tanzania. Iyo ndirimbo y'ukwezi ariko kandi tubabwira ari indirimbo nyinshi zagiye zirasohoka. Intamba mu rugamba y'uwitwa Costako, Prof Tony ya Fabilove, hariho Dumi ya Fairland the Best, hariho Uwanje ya MT #1, Ndagukumbuye by Moses Brown, etwa Usifiwe ya Prince Tuombe wa gospel music, Jugunya by Emerijo, ayo Slam Burundi yuitwa John Peter, Aharubwana Hajubwanwa ya Subi Makaveli, ariyo kandi na Kumbuka ya The Rope Master. Duca dutangura rafano turimbo dufise amasanamu, dutanguza karirimbo ka gospel ka mugenzi wacu umenyesha makuru yitwa David Kamel n'uwitwa Angelsi, indirimbo yitwa Mon Essentiel. Reka tuyikurikirane gatoya. Indirimbo yitwa na kumisi yitwa KRM featuring Iverson King. Wangu wa moyoni menifanya kipofu kwa wengine sitamani. Indirimbo yitwa Chapati. Chapati y'umuririmbyi yitwa Wysonjan. Akira kuitwa Noella Nono yakoze n'akandi karirimbo kitwa Yesu ni wewe. Indirimbo yitwa Dwit witwa Rivato Nintu n'umuririmbyi yahoze yitwa Lil P asanzwe ari yari muri Australia. Na karirimbo kitwa Dwit kasotse kuva ku munsi wa gatanu ya turashikirije no muri Friday Light Show. Na karirimbo gashushe cyane ya na karirimbo kameze neza. Zoronka indirimbo twakoranye na Obelix, ni indirimbo twaririmbye nyene dushaka kugarukana icizere ku Barundi kubera ari abantu usanga barihebuye. No musata akuna matata kesh sijaru tapata Mungu mbele sisi nyuma. Kano karimbo nako nyene kundi muririmbyi atari ngaha yitwa Master BK amasamba mbwika. Master BK asanzwe ari hariya mu gihugu ca Afrika y'Epfo. Hari akaririmbo kuitwa Elogy, akaririmbo kitwa Mariana nako nyene twashoboye kubereka muri Friday Light Show. Reka nako nyene kumbure rafa dusubire tugakurikirana sivyo? Yego reka tuyikurikirane. Mariana chewe nawe forever Mariana indirimbo yitwa Maisha muri Big Cobra muri Maisha ni kupanda na kushuka. Zina banyita Vision Boy niyo mazina y'ubustar. Unanyikundira aranyuzuza ukunanyikundira aranyuzuza. Harabaye ico bita Festival National de la Culture sivyo Garafa? Hariya mu ntara ya Gitega muri Capital Politique. Ego ni kuri uwo munsi wa gatanu nyene harabaye ico bita Miss Ngoma preselection hariya nyene Gitega. Harabaye ikintu ciza cane kitari citezwe no guhuza kw'abantu novuga ati biswe imigwi ibiri. Mugwi wari urongowe na Bochom n'undi wari urongowe na arunuganye barasubira baravugana kandi gushika batora kwigenekezo ryandwi tuzorara tumenye urongoye Amical de Musiciens. Ariho kandi n'ikindi gikorwa cyo gufasha cabaye ku munsi w'Imana ego ca Fondation Uwimbabazi. Ego Twanizigimana Sandrine dumwanditsi n'umukinyi w'amasinema chrétien. Amafilme tumaze gukina ubu ashikane, hanyuma n'ubure tukaba dufise indi shushe cyane iri kuri page yitwa Buzoca tuzosohora kuri uwa gatandatu tariki 17 z'ukwicumi 2020 mu Kamenge kwishengero ry'abagenzi hamande y'isoko yo mu Kamenge na Centre Jeune Kamenge. Azumari après midi
ego turabaye ikaze. Tubwire Ivyimirije rero ariho indirimbo yitwa umukenyezi. Ego hariho n'igikorwa c'umuririmbyi yitwa Enoch BLM avuga ati indirimbo yiwe izoba yitwa mbega urukundo tutibagiye Frank Generation 80. Frank Generation 80 nayo nyene ari igikorwa kigiye gusohoka. Indirimbo ngizoba yitwa igiswi tukaca turangiriza no kuri no ndirimbo kandi yitwa iherezo ryiza na nyine izoza vuba y'umuririmbyi yitwa Patrick Ahishakiye wahariya muri Malawi. Na karirimbo kitwa ngo iherezo ryiza. BTV Burundi presents B News.